Шупашкарти экономика форумне хутшӑнакан хӑнасемпе экспертсен ҫак кунсенчи программи анлӑ. Вӗсене ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Олег Фомичев кунӗпех форумӑн пленарлӑ пайӗнче пулчӗ. Унтан ҫулталӑк каялла уҫӑлнӑ нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Чӑваш Ен пур енлӗн аталанни, республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерме майсем тупни куҫ кӗрет терӗ. Чи пӗлтерӗшли, регион пуҫлӑхӗ хӑй ҫине илнӗ яваплӑха тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫлани терӗ вӑл. Ахальтен мар Чӑваш Ен Раҫҫей рейтингӗнче инвестици илӗртӳлӗхӗпе тӑххӑрмӗш вырӑн йышӑнать. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев кредит шанчӑклӑхӗн агентстви акционерсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Галина Изотовӑпа тӗл пулчӗ. Пысӑк тата пӗчӗк бизнеса аталантармалли ҫӗнӗ майсене форумра анлӑ сӳтсе явни ҫинчен каласа пачӗ вӑл.